Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibi kang oratio imperata, pamibi para sa katuninongan kan kinaaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa byulensya, dai pwedeng mag-ako sa imo ang mga namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byulensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin rayna nin katoninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan, asin nakakalupog. Nabutasana ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagsawawasiwas ning kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang lay kan manwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man ang lambang saro sato, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalan in tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahangad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat ni Harry Glenn Montalban. In honor of St. Jude Tadeos, kahagadan ni Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family. Pasasalamat ni Gwen for passing the CHRA exam ni Gwyneth Niña A. Miras. Pasasalamat ni Nanino and Desiree Aspe, kang Mendoza family,
asin ni Harry Noiles. For all the blessings received, kagadan kang Luna family. Pasasalamat ni Mary Noel A. Bonito. For the good health ni Jerome and then Daz and family. Asinsiring man pasasalamat kang Perez and Lucido family. Special na intention kahagadan kang Mendoza family. For fast healing of Nida Bilono, kahagadan kang Mendoza family. Siring man special na intention ni Rachel Ann Moran. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Al Francis, asin Adrian Feb Irie, kahagadan ni Marcy Mape Jimenez. Para sa kalag ni Nalina, asin Hermenio, kahagadan ni Hannah Flores. Sa kalag ni Norma, asin Al, kahagadan ni Gwen. Kalag ni Christy, asin Paul, kang Trillanes family. Kalag ni na Elias, Virgilia, asin Noel, kagadan kang Trillanes family. Sa kalag ni na Eduardo Sr., Helen, asin Eduardo Jr., kan Ragos and Leron family. Para sa kalag ni na Arnold, Leonardo, asin Osia, kagadan kang Balye family. For all souls, kagadan ni Nino and Desiree Aspe. Sa kalag ni na Eduardo, Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, asin Homer, kahagadan kang Mendoza family. Para sa kalag ni Nora, ni Harry Noiles. Para kina Grace, Leo, Vicente Sr., Rosalina, Salvacion, Santiago, Robe, asin Villamor, kan Manlangit family. Sa kalag ni Exikela, kagadan ni Kier Almonte, siring man sa kalag ni na Eduardo Sr., asin Lydia, kang Luna family.
Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indugabos sa mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, misa antisipada sa ikaduang Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, asin kang Diyos non na pagkaherak. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Happy Easter po. Happy Easter po. Today is the 8th day since Easter Sunday. But sabihon, kung bibilangon, ikawalong aldaw ngunyan, octave of Easter. Asin may espesyal na ngaran kita para sa ikawalong aldaw na ini. We call it Divine Mercy Sunday. Ipinag-uugmata na ang Diyos mahihirakon. Nagpapasalamat kita na nahirakan kita. Kaya po nanta ang Santa Misa, siring kung paano ta ini pirming pinupunan. Hagadon ta sa Diyos, nakahirakan kita. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kaguranan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Namunawayan sa Diyos sa kaligtasan, asin sa nagkakatulungan, sa mga taong malahayag mo. Sinasumari kami naman.
mamibi kita. O Diyos, nindaing sagkod na pagkaherak, na nagpapalaad kan pagtubod kan banwaan, na pinabanal para sa imo sa tabang mansana kan piyesta Paskwal. Patalubua ang biyaya na itinao mo. Tanganing ang gabos, makarurop kan maninigong dunong, nahuli ka ini, sinda nahugasan kan tubig nin bunyag, namundag giraray sa espiritu, asin tinubos kan dugo. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An-enot na mga Kristiyano nabubuhay sa pagkasararo, pamibi asin paghiras nin mga rugaring. Ang sa indang buhay nagpapahiling kung paano ang pagtubod sa nabuhay liwat na si Jesucristo. Minabilog nin sarong komunidad na minarkahanin pagkamuot asin pakikisumaro. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Maimbud sinda sa pag-adal kan mga katukduan kan mga apostol. Nakisumaro sinda sa pagtiripon, sa pagbaakan tinapay, asin sa pagpamibi. Napangalas ang gabos, huli kan dakol na milagro, saka mga ngangalasan na ginibo sa paagi kan mga apostol. Ang mga nagtutubod, nagkasararo. Asin pinagsaro ninda, an sa indang pagsadiri. Ipinabakal ninda, an sa indang pagsadiri, asin kagamitan, saka pinaghireras, an kabaklan, susog sa pangangaipo kan lambang saro. Arual daw nasa templo sinda, sararo sinda sa pagbaa kan tinapay, sa mga ero kaninda, nagkakarakan na may kaugmahan, asin kapakumbabaan sa puso. Naguumaw sinda sa Diyos, maraay ang buot ninda, sa inda kan gabos na tawo. Arual daw, idinadagdag sa inda ang mga ilinigtas kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magsabi ang banwaan ni Israel, ang danay niyang pagkamuot, mayo ning kasagkoran. Magsabi ang mga padi nin Diyos, ang danay niyang pagkamuot, mayo ning kasagkoran. Magsabi ang gabos na nagsasamba sa iya, ang danay niyang pagkamuot, mayo ning kasagkoran. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. An kagurangnan iyo an sakong kusog asin awit, siya an sakong naging kaligtasan. Danguga an maugmang kinurahaw ning kapangganahan, sa mga tolda kan mga matanos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. An gapo na isinikwal kan mga paratukdok, iyo ang naging patugmadan sa gapo. Gibo ini ning kagurangnan, iyan sa rungangalasan sa satong pagiling. Iyo ini an aldaw na ginibo ning kagurangnan, magugma kita, asin magayagaya sa aldaw na ini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. An mga paratubod, tinatauwanin bagong buhay, asin paglaom, sa paagi kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Dawa sa tahaw nin mga pagbalo, ang pagtubod minagiya pasiring sa kaugmahan, asin sa panuga nin kaligtasan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Pagumawa ng Diyos, Ama ni Jesucristong kagurangnan ta,
huli kan sa iyang dakulang pagkahirap. Tinawan niya kita nin bagong buhay, huli kan pagkabuhay luwat ni Jesucristo sa mga gadan. Ini ang nagtatao sa to nin buhay na paglaom, na makakamtantaan pamana na itinagaman ni Diyos sa langit para sa to. Pamana na dai nalalapa, mayong digda, asin dai naglulubad. Huli sa pagtubod, iniingatan kamo kan kapangyarihan ng Diyos. Sagkod na makamtan nindo, ang kaligtasan na andam ng ihayag sa katapusan nin panahon. Ipagugma nindo ini, maski kamo nasasakitan sa kadikit na oras, huli kan mga manlain-lain na pagbalo, tanganing baluon kun tunay ang sa indong pagtubod. Maski ang bulawan na pwedeng mawara, binabalo sa kalayo. Siring man, ang sa indong pagtubod na mas mahalaga kisa bulawan dapat baluon. Tanganing mahiling na ang sa indong pagtubod tunay. Asin magkamit kamunin kaumawan, kamurawayan, sa kapaggalang sa aldaw na ihayag sa Jesucristo. Namumutan nindo siya, maski dainindo siya nahiling. Nagtutubod kamo sa iya, maski dai panindo siya nahilingon yan. Kaya, dakula asin dai masabihan sa indong kaugmahan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkabanggi, kan Domingo man sanang idto, nagtiripon ang mga disipulo. Binaratan ang mga pintuan kan harong na pinagtitiripunan ninda huli sa pagkatakot sa mga Hudiyo. Dangan, naglaog si Jesus. Puminatahaw sa inda, saka nagsabi, mapa sa indo ang katuninongan. Pakataram ka ini, ipinahiling niya sa inda ang sa iyang mga kamot, saka hirog. Ang mga disipulo, napano nin kaugmahan, pakahiling ninda sa kagurangnan. Nagsabi giraray sa inda si Jesus, mapa sa indo ang katuninongan. Siring na ako sinugo kan ama, sinusugo ko man kamo. Pakataram ka ini, hinangusan niya sinda, saka sinabihan, ako anindo ang Espiritu Santo. Ang kiisay man nakasaalan na sa indong patawadon, napapatawad. Ang kiisay man nakasaalan na dainindo patawadon, dai napapatawad. Si Tomas, na inaapod kambal, saro sa 12 disipulos, daininda kaibahan kan mag-abot si Jesus. Kaya, sinabihan siya kan ibang mga disipulo, nahiling mi ang kagurangnan. Alagad sinabihan sinda ni Tomas, sagkod na dai ko nahihiling ang labot kan mga pako sa iyang mga kamot, asin ikalaog dyan ang sakong muro, dangan ang sakong kamot sa iyang hirog, dai ako matubod. Pakalihis nin sarong simana, nagtiripon giraray ang mga disipulo, duman sa laog kan harong, kaiba na ninda si Tomas. Ang pintuan binaratan, alagad naglaog si Jesus. Puminatahaw sa inda, saka nagsabi, mapa sa indo ang kagurangnan, mapa sa indo ang katuninongan.
Dangan sinabihan niya si Tomas, hilngaan sa kong mga kamot, bugtakan digdian sa imong muro, dangan laugan ang kamot mo sa sakong hirog. Dai ka magduwa-duwa, kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangnan ko asin Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, minatubod ka, huli ta nahihiling mo ako? Paladan ang mga minatubod, maski dai ako nahihiling. Dakul pangangalasan ang ginibo ni Jesus na nahiling kan sa iyang mga disipulo, alagad dai nakasurat sa librong ini. Alagad ang mga ini isinurat, tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo ang Kristo, ang aki nin Dios, na sa paagi kan pagtubod nindo sa iya, magkaigwa kamo nin buhay. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Taon-taon po, ang Domingo pakatapos kan Easter Sunday, inaapod tang Divine Mercy Sunday. Pakatapos kan Easter Sunday, ang tinatao tulos sa tuya, mercy. Why mercy? Dahil ang pagkabuhay liwat kan kagurangnan is an act of mercy. Ito pong pig-celebrate ta kan nakaaging Holy Week, itong pagtios, pagkagadan sa pagkabuhay liwat kan kagurangnan, ang kabilugan po kaito is mercy. Jesus suffered and Jesus died and Jesus rose again from the dead. Why? Because of mercy. Nahirakan ang tawo. Kaya ang kagurangnan, binangon giraray hali sa kagadanan. Habukan Diyos na magadan kita sa kasaklan, kaya ibinabalik sa tuya ang dignidad kan aki nin Diyos, gives us a new beginning. Kaya maugma po kita ngunya na aldaw. Today we celebrate a beautiful attribute of God, mercy. Ikinakaugmata na ang Diyos, mahihirakon. And that is what we see in today's gospel. Nahiling tapo sa Ebanghelyo ngunya na ang mga disipulo nagtatarago after the crucifixion. Nagtatago sinda huli sa duwang bagay, enot, natatakot. Tibaad sindaman, kulgan kan mga Hudiyo. Ikadua, supog. They failed their master. Sabi ninda, sasabayan ninda si Jesus maski sagkod sa kagadanan, pero nagdaralagan po bagasinda, nagtarago. Kaya enot, takot. Ikadua, supugon. Lalo nagayod si San Pedro, ang leader kan 11, mayo na susaro na nagpasaluib. Supugon garo ang 11, lalo na ang leader na si Pedro, na tulong beses sinayumahan ang kagurangnan. Peter denied Jesus 3 times. And yet, when Jesus Christ comes in His resurrection, ano po ang sabi kan kagurangnan? Kan inot na mahiling ninda ang kagurangnan na nabuhay liwat, anong inot nindang natataramon na nadangog ninda? Dagit ba ang Diyos? Dagit ba si Jesus? Nanunumbat ba si Jesus na pagpahiling niya as resurrected? Sabi niya, oh, kamo, sabi nindo, day nindo ako babayaan. Dai po, hindi siya galit at hindi siya nanunumbat. Instead, He says 3 times in today's gospel, ano po sa tulong beses na sinabi? Peace be with you. At yan, itataramtaman yan sa lambang saro. Peace be with you. Hilinga po nindo ang kagurangnan. Pwede ba siyang madagit? Pwede siyang manumbat? Pwede siyang magtampo? Pwede niyang bilangan ang mga disipulo niya, sabihon, kadakol akong ginibong karahayan, pero ang binalus nindo sa kuya, binayaan nindo ako, pero wara kitang nadangog na siring. Ang sabi niya, peace be with you. Hinangusan niya, tinawan kan banal na espiritu, tinawan nin kapangyarihan na magpatawad nin mga kasalan.
Arog po kaini ang Kristong nabuhay liwat. Dai nagkukundinar, kundi nagpapahiling nin pagkahirak. Sa Tagalog, an apod ta sa arog kaini, awa. Sabi ta, nasa Diyos ang awa. Awa is God's most beautiful attribute. Mahihirakon. Sa Bicol, an apod ta, pagkahirak. Kaya lang limited ang satuyang Bicol vocabulary. Tapag sinabi tang hirak man, hirak man ka ito. Ang sinasabi ta, pity. Hirak man. That's pity. Sana igwa pa kitang mas hararom na tataramon na mercy, not pity. Tabako sa na ining nahirak na, hirak man. Mercy is deeper. It's not just kindness. It's not just seeing something miserable. Mercy is something that moves. Naghihiro, hirak man, pakakanunta. Hirak man, baduan ta. Hirak man, tabangan ta. Da isa na nahirak. It's not just pity. Mercy moves. Arog po kaini an attribute kan mahal na Diyos. Mercy is God's response to our weakness, to our sins, to our parts that are weak. Dai po buot sabihon na an mahal na Diyos, dai nahihiling an kaluyahan ta o mga salakta. Nahihiling niya iyan. Pero apisar ka iyan, an pinipili kan Diyos, magpatawad. Ibalik kita sa dati. Tawan kita ning panibagong kapinunan. An apod ta digdi sa Ingles, divine mercy. And every 3 o'clock in the afternoon, we pray the divine mercy prayer. Pinatuod kita kaini. Sana ginigibo ta pa po. Itukdo ta sa mga aki, mga makuapo, na pag alas 3 nin hapon, oras na nagadan si Jesus, marumduman tang nahirakan kita. Divine mercy. Pero aminon ta po, bakong pasil mahirak. Ano po? Takitang mga tao, tandaon ta pag nakulugan kita. Pag tinaraman kita nin makulog, rumdumon ta pati, I remember the exact words. I want to hold grudges. I remember the moment, and in my mind, I keep on replaying it. Iniso ginibo niyang maraot sa ko, iniso ginibo niya, iniso tinaram niya. And we want fairness. We want vengeance. Dapat makabalus ako sa tawong ito. We want to protect ourselves, preserve ourselves. Kaya pag sinabi sa tawong, kahiraki na sana daw, ay dai. Anong hirak-hirak? Dapat manamitan niya man sukulog na pinaagihan niya sa kuya. But dear friends, this is something that the church is teaching us. We don't produce mercy. We are not expected to generate mercy. Day po kita nagpo-produce nin pagkahirak. Saro sanaan mahihirakon ang Diyos. Divine mercy. And human mercy is just a participation, a sharing in the divine mercy. In other words, nahirakan ako, kaya mahihirakon man ako sa iba. Takon ako sana, gusto kong magbalus. Pero dai, mahihirakon ako, tainot akong nahirakan. I received mercy. And so I am capable to share mercy. Sain an modelo ka ini, sain inaarog ini. Mayong iba kundi ki Jesus. Last 2015, the late Holy Father Pope Francis came out with a document. He called it Misericordiae Vultus. Vultus means face, pandok. Misericordiae means face of mercy. And who is the face of mercy? Jesus. Kung gusto mong makanood kung paano maging mahihirakon, you look at Jesus. He is the face of mercy. Nata, si Jesus, nakikikaon kaibaan mga parakasala. Si Jesus, so mga rini-reject kan ibang tao, inaako niya. Si Jesus, dawa ipinako na sa krus, pinatawad sa mga nagpako sa iya. This is what mercy looks like.
You want to know what mercy looks like? Look at the face of mercy. Jesus. This is where we draw mercy. Kaya inipuan, pangapudan sa satuya, ngunya na Divine Mercy Sunday. Girumdumon, paano ako nahirakan kan Diyos? Para kasala ako, dahi ako dapat kahirakan, pero nahihirak sa kuan Diyos. Kadakol akong ginibong maraot, pero arual daw nakakahangos ako. Dawa tios an kinaban, may kinakaon kami, may trabaho ako, may nagpapadaba sa kuya na mga tao, buhay ako, nahirakan ako. Pero da isa na kita matapos dyan, sa inka inaapod na magiman mahihirakon. Sisay ang tao sa buhay mo ngunyan na hinahagad sa imong kahirakan mo. Baad ka pamilya, o baad ka trabaho, o kaiba mo, nanunumpungan sa arual daw, and God is inviting you, kahirakin na ang tawong iyan. Nahirakan, kaya mahihirakon. I received mercy, and so I am merciful. Hagadon ta sa Diyos, natabangan kita, na magibo ang pangapudan kan Divine Mercy Sunday. Tindog po kita. Simbagon ta ang tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ke Heso Kristo aking bugtong niya, kagurang ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Tiripunon ta ang satuyang mga pamibi, darhon ta sa satuyang ama. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, danay na magsunod kan halimbawa ni Jesus, sa paghinguan na ang kinaaban magmangno sa mga dukha, asin sa mga inaapi, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pamuhay-buhay niya tong nagkatiripon sa pagtubod, magpahiling sa gibo asin sa ugali kan pagtubod, na pinapahayag niya to sa nguso, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa buhay na ini, mag-ugma kita sa katuninongan ni Kristong nabuhay liwat, katuninongan na dai ikakatao kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satong komunidad, maranga sa saindang pagsakit asin kulog, huli kan pagmangnonin mga nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ako kan kapanoan nin buhay na pinanuga ni Jesus sa gabos na nagtutubod sa iyang tataramon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom, girumdumuntaan mga tawong pinangako tang ipagpangadji. Lalo na ang mga tawong dipisilon kahirakan. O Diyos sa muyang Ama, hinanyugaan sa mong pakimaherak. Day man lugod kami mawaranin paglaom, hulikan sa mong mga kaluyahan. Mantang nabubuhay kami sa paglaom, asin pagsarig, na ika, danay na uya sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eukaristiya.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimaherak kami, na akuon mo ining mga atang kan sa imong banwaan, tanganing an mga binago, huli kan pagtubod sa imong ngaran, asin huli kan bunyag, magkamit kan kapaladan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot bilang sakripisyo. Tas yang gayo, ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niyaan sa mong kagadanan. Sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang samuyang buhay. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang langit no na bertudes, asin angheles na potestades, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna nin pagkaherak. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa muyang patron, si San Pedro, si Santo Tomas, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Hagadon ta sa Diyos Ama, napatawadon kita, siring na pinapatawad ang kapwa. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. arugon ta ang Kristong nabuhay liwat, sabihon ta, peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, ang lalawgon nin pagkaherak. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod tabi ang gabos para sa pamibi sa Hobileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto ngunyan asin sagkod paman, patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade, para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo, namimibi kami. Naan pakasabot kan sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 44,083 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,263 pesos and 85 centavos para po ini sa pro-seminaryo. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 1,000 pesos, apat na tig 500 pesos, 300 pesos. From HG and Ian Peña, 2,000 pesos. Diyos mabalos po. Ang sa tuya pong namumutan na Santo Papa Pope Leo XIV, naghahagad po nin tabang sa paagi nin pagpangadji, ang makuring kariribukan sa Middle East, nakakaapektar sa mga nasyon sa bilog na kinaban, urog na ang mga dukha, mati-mati tapos sa tuyang krisis. Hagad niya po na tabangan siya sa pagpangadji. Let us offer prayers this Sunday and ask the divine mercy to cover the whole world. Matindog po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan po kamo kan Dios na mahihirakon, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, ihiras sa kapwa an pagkahirak kan Dios. Salamat sa Diyos.